ХӀокху къинош хьаьшуш волчу хенахь, ширкаш деш волчу хенахь, стеган дог чӀагӀлуш ду. АллахӀ цхьаъ веш Ӏибадат дечу хенахь дог кӀадлуш ду. Къуръан доьшуш хьо вацахь, цхьа вирд дацахь, Къуръан доьшуш лелош. Я пайхамар салават дуьллуш дийнахь, бӀаьзза хуьлий, массане хуьлий, цхьа вирд хьан дацахь. Хьайн къиношна гечдар доьхуш цхьа вирд хьан дацахь. Ӏуьйранна суьйре азкараш деш хьо вацахь. Хьан дог чӀогӀа хиларна тӀаккха цец ма валлахь. Хьан дог кӀеда ца хиларна хьан цец ма валлахь. Хьан деш Ӏибадат ца хилча, хьан дог кӀадлур ма дац вай. Хьан Ӏибадатца дог кӀадло, къинош хьаьшдарца Ӏаржло иза. Къа ма хьаьжча, тӀадам тӀе, Ӏар тӀадам лаьцна цу тӀе аьлла пайхамар, цу тоба ца дахь, буьсу цу тӀехь тоба деш дӀаболий. Хьан гуллой чӀагӀлой, тӀаккха цу хьехам чекх ца болу цига, хьехам дӀа ца кхочу хьан, дог чӀагӀделлачул тӀаьхьа. بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Церан дегнаш тӀе мекх лаьцна лера, хӀунда цара хьаьччалу къинош бахьана долуш. Вай дин чохь уггар коьртаниг, вай дахарехь коьртаниг хӀун ду, хӀун дан кхоьллина ду? Вай АллахӀ Ӏибадат дан кхоьллина ду. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Кхоьллина дац адамаш а, жинаш а шен Ӏибадат дан бен. Уггар коьрта ахь ларъян дезаш дерг хӀун ду, хьайна АллахӀна йолу юкъахь меттиг ю. АллахӀа хьуна тӀедехкинчу ахь ларйинчул тӀаьхьа, халкъаца йолу меттиг АллахӀа дӀанисйийр ю. Цхьа кӀеззиг заманчохь галъяьлла там бу хьан иза? ДегӀан лаамаш юхатухуш къамел дан ма дезий хьан? ХӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀара хьарам ду аьлла къастамаш ма волу хьо. Ша верг ма вац нийсо езаш. Цхьа кӀеззиг заманчохь хала хила мега хьуна. Но чаккхе маца хир ю хаьий хьуна? Чаккхе Делах кхоьручарна хир ю. Ца хила йиш яц. АллахӀан суннат ду и халкъана лелаш.